ibu dia pun rohamu pulau najati ula anak kombu saya juti berohamu sotong kabeli luho bata laos mangudu mamuse mangido mahami siapa nasuhut asa alu-alu ojo tubor sepati ditaro doho tuak kapartudun depang opung namina perjono lawi asa makorasi akato dina nasida naing barulau kami ditikon di petakon di mata neron mau lihat ba dihamu parmusin nami nunga dia loloko betu akka situan na torop sonare na mangido mahami siya ponasut amang raja asa marsopo jo hami turaja na liya na lolo asa di bagasa la seroha na siya na mata de bata hami marulaon diari sa darion ba majogo na sobbay bagasan las di roho hami marulao di bagasan sadarion jala terpasu-pasu do hami di pasu-pasu amat tade bata asa di agi lia panggabian lia paharasa di hami mula-mula do memang mula-mula amar sopai tanaking terpa gudang lia na ba so kani ba mono ipangido porasu do se bayjon na gudang mula asa marbula gabe marbula horas di sadarion Kau dihabi kodang mula-mula asa main baju dihabi asa lihat panggabian lihat pengharasan itu pak amat tadi bata Tuhan memorasut doa kamurna misaluna baik mah kodang lihat ya bang
na paragilingon namin sa lahuna. Boro namin, bere namin, amang boro namin na boro namin. Mangido kami sa tokin kami, yung parjulo marulaw natin. Yak ka hula-hula muna. Ilakay pa natin kituwa muna na? Da? Diyan sa kanima. Dihita. Lugarit tabi ta sa na. Asa saling johita. Dita ba di bilang-bilang dita ras ni Roha. Nasya nawat ta di bata. Nyon, ang ginagawa. Na mga boro. Diyan sonari. Hita majo marsisiksiukan. Marsisabi-sabihan. Na marsisabi-sabihan. Na marsisiksiukan. Asang giyat. Ya, serohat ta sa na. Martangyang tomat ta di bata. Asa nagabi kaduan. Tuar na mangyuton yon. Ang ginamiyon do. Ang giboron. Rumah tangga si tiruon. Dia ada bata, terlubumi ma, dia ada banda bata di bata. Songoni mate. Alesya nomban ton. Perjulo songoni. Baru penon. Kan? Oke. Songoni ma amang perbusi nabi. Naing marsisi suka mahami bona suhut maraga matanari. Dihami akan maramarangi. Bajo dihami godang siukido aka. Nahupartusima bato wa. Jeso ko di ba ita na marang kita kaso ita marsisisi ajo. Alana sa konon. Asabi godang sisiu akan nabi na maniuki tu papana tu arta hita salu na kan. Jadi masuk tu disom marsuku kita boha. Ala hita ditambah dibilang-bilang ba marmeme dah hita. Gabe jalan. Jadi di pengantin asal kejulo masautik. Sokoni ma amang parmusin nabi. Doho do. Sokoni ma amang parmusin nabi.
Ditebani bilang-bilang di hami di asli roha. Asangkia jo hami marmeme di hami akka paranggi. Asangkiat meme na uli ring ganon. Bay jo na nakobatu si. Sony pe las marohani parumahan te parumahan. Da gabe horas nama. Ala nung sipul sa kita bona suhut tapasama tu parken lokota. Di partikyano ni pasatami tu boru bere ibe bere abang boru namin una boru namin sa luhut na. Jadi songono mado ba Bapak? Ngaro hatani hula-hulat ta. Tikyon saat masuhita. Ya atur homa. Oh ma hodo ba panami do ba nani udur homu do hami. Oh jo songoni ma. Mau lihat mari hamu raja ni hula-hula nami. Dison rodo hami akka borumuna suang songoni manang do akkai beberemu. Akan pinupus ni todemu. Di haroro nami ima songon nama kalason. Ditabani bilang-bilang di hamu. Parroni na tulang nami na poso di bagas at tikyon. Raja nami, raja ni hula-hula. Mola petung. Holam marsoba hami roa kageleng mon. Kulima rohamu. Marsoba 10 jari-jari pa 10 sada si majujung. Mola petung songonina boy terpatupahami. Di hami akageleng muna. Kulima rohamuna. Songonima hata siya kami pamurua muna mauliate. Pangilu kami mamang gudang nami. Jadi tapangilu magodang ta Bapak. Kuhila lang gogodang mula-mula. Ngamar mula-mula hita nakkiningani. Sisada hasuhutod da hita. Amang namalo nami. Disorro kami nuangin. Buru ni hula-hula nami yon. Naing manian
Hami marsoba tu hula-hula nami asabay kamu majologod dang nahobartusi. Oh, ha, ha, ha. Raja ni hula-hula. Di bagasan bason nga ro hami marsoba tujulo muna. Hami akka galeng muna suang-sungoni menang dohot akka na pinupus nito dimon. Molopet tung songoni di haroro nami raja ni hula-hula. Asi marohani Tuhan marhite-hite di akka di bagasat tamyang nami mangido tutuhani. Di laut Tuhan madihamu akka gajang ni umur di suang-sungoni nang dohot di sitorot ni hajol maun. Di gabini na niula sinur niyang kapapaanan. Molopet tung raja nami
songoni nabuy terpatupahami las marohamu. Alay di bagasan ni raja nami Gabi, raja Bang ni Borugat. hula-hula. Rohami di sonuado akan na pinupus ni Todimon. Pataridaho kolong ni rohanami jalalas ni rohanami. Ditaba ni bilang-bilang di hamuna di paroni na tulang na poso. Asa pasiat tamu majo amang. Raja nami raja ni hula-hula. Rohami do akay beberemon. Asa dapo sonilot ni na tua-tua. Nagsuda inda pulong ya sosako jalay palia. Nagsuda hape ng pesi baylon na sosadia. Gabi Orang Bang betul Borugat. sordian no pabaniak kana pinupus ni Todimon. Dalam mu may martamiak kutuhani. Asa dapot akka pasu-pasu dia ka na pinupus ni Todimon. Tujuluhan niya reon. So ni madohonon nami dia mu hula-hula nami. Terjalma gud. Amang namalo nami. Ibaga sa bason naing mahami. Ro. Madapot tong hula-hula nami. Baydamang majo amang nahobartusi.
manot termahami do na tulang nami sa luho na badyo na goyang itikima ba. Ay sa ubo to lagu goyang itikon. Halay jago mo ba namang. Ikuli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas bergoyang sampai bertibu, tangan di atas Hati-hati. bergoyang sampai bertibu. Asik kau memang asik sambil bergoyang iti. Awasi koti, onirang boy mari tikiti. Awasi koti, onirang boy mari tikiti. Keluar dompet, dompet. Iya. Pak keluar terus. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak Ina, genama poso, pasara hitam merah, pasara hitam meriada. Eta bergoyang, rapakon keyboard goyang. Mari bergoyang bersama musik goyang. Asik, ulang gombeng, kita mama pusok di urak maita. Mar happy happy hagari, padau hita, rudut di pikirata, dari kon hita, sudut di pikirata. Eta bergoyang, rapakon keyboard goyang. Cabut Mari terus, bergoyang jangan jatuh. bersama musik goyang. Iya, eo, iya, eo, iya, eo, ah, ah, ah. Iya, eo, iya, eo, iya, eo, ah, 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 ah. Inggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas bergoyang sampai bertibu. Tangan di atas bergoyang sampai bertibu. Asik tuh memang asik sambil bergoyang iti. Awasi koti, honirang boy mari tikiti. Awasi koti, honirang boy mari tikiti. Gabe, gabe. Horas. Horas, horas. Buhui, buhui ya, Bang. Buhui. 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 Asang kiat gabe na nulan nyo. Sino nakapenahan ni kilektos sa luhon na. Torok na kiniyaw sa lumaon. Asang kiat negosyado po jarota. Zisikyon. Hola pohol perabuta pasatita tu para kelekota. Lasro di bandara sila. Lasro terdina. Asa bertanya kita tua mata di mata. Abang parmusin nami. Asa bajo. Musik sikot. Arang-arang dairi juga. Pamahol-mahol para kelekot nami hami. Dah? Halo. Asa gabi na nula sino nakapilahan na toro na kadol mao diak ka para kalingon namin yun.
muna saluna. Dalam nami martanya tu ada amat tadi bata. Sika ni pabera muna tu hami hula muna. Asimat tong rohani Tuhan di bati rumah kalak kamuna saluna. Gabi akan muna sino nakapina muna toro nakajal mau di hamuna para kilokan nami saluna. Hola kata mau lihat betar pasata mau lihat gorang mate. Si monang-monang nema ke emang boru. Do kita suhu kan? Abang parmusin nami. Naisipulon nami maulon nami. Di hami bona suhut. Arok kata nda tua-tua na madokon. Tinahu nual di batu panuhatan. Bado jo stiut la padomu tu hasahana. Oras. Sokonima bagi kakak yang kenami. Mani deke lingga. Deke salunda paparan dia puisi rajuluan. Partikianon ibasatami tu amuna. Dia muna tulang nami si jala titi marakup. Situ morang margana. Dogo hula-hula nami na marabarangki. Situ morang. Dogo si galingging. Si hoping. Si lalahi. Taburan. Si bolos si tumorang. Naksalhun na hula-hula nami dia kana marabarangki. Sabar tortora mamura sa nami alam Amerika ta ditiki ajam sada. Hula-hula nami salhun na. Si jalaw titi marakup do hula-hula kana marabarangki. Salhun na mahula-hula nami. Bajo musik na nakobartusi.
maulate manang dihita salu na talubobi madiha muna raja namang boro nami. Gabe tulang, gabe tulang. Igok do jojo muna naung radehami dia lupa muna. Alaya mang boro adorang so tauduti ak kaulaun na pinukkan yak kauputta si jolo-jolo tubuh. Tama hami madokon yak hamoneton nirohanami talubobi ma. Yak si bobon yak tulang muna madapoton bagas ni raja namang boro nami. Gabe tulang, gabe. Jadi songoni ma dia muna salut na raja namang boro nami. Gabe tulang, gabe. Amang boru na burju maulate ma dituhatta maulate manang dihita di haroro nami jala hubok kami do nakkanengan songo boras pirna ni hutin yak kanat tulang muna Iya, dohonon nami masong natan ni nama tua asa pir mabokki baul-baul papat caloman pir matud di muna salu na raja namang boru nami luju-luju ma yak panamotan matu marito tulang. nya kamang boru las doroh nami mada potok kamuna alaya dorong so tauduti asa takasi tada hamuna salu na raja ni hula-hula muna huliak kami mo sautik yak kapuda anon tu bere nami do akai boto nami songoni majo bersina jadi pertikyanon ala sangap do hita marsi pasang asangapan tadubobi mana tabuan yak kaboras pir madapotun bagas namang boruta sisa da pangalan na boru hita tua para sidoli nami galingging tamado para sidoli sada hita si tumorang do perjolo daung o si tumorang ate tua para sidoli nami si tumorang o saat kami di perhatian di perjupangan tadi baga seperti kenaun dinang saat kami di puguni lama muna jalan aking au saat kami songo boras pir di perjupangan tadi baga seperti kenaun amang boru nami mak bolo arong nala si dohonom muna asa welusi hami alay bolo sarong asa uruti hami kaulaun nami sa gabi Gabatong mara dia pas matutui manginom batu hamutu abat tade bata. Asang kia sok kata muna ya katulang kapong natulang. Asapi matutupok ko pelbaul pasalongan. Pir matututo dinami perkelangan muna. Tuara marito marito utang yang muna hula-hula nami saluna asa jamu-jamu madihami ak kapong. matutu Songoni ma hatas yak kami makamulateo di haromu nami saluna. Ditikyo na katulang. gabi amang boru Dinaro kamu tubo ko nalaman namin. gabi Dina jojo nami. Asa tamajo hami romar soba tuwa na pamuna. Ana tarigo do dihatan yak kana tua-tua. Dak suda inda pulun. Ala sasako palia. Dak suda menyamar hula-hula boru. Di badalan ala pabainan na sadia. Asa mga nani mahamu katulang nami ak tulang nami sa na asa rohami marsoba tuwa na pamuna. gabi mak maulate mang boru adorang so hulupo kami hujakko kami iharoro muna asawit kami jo songot perbobuan ninang saat kami di puguni lama muna marhite na ubinay muna songot maung-maung nina moray. Kami. Iya, jadi songoni ma dia umpat de nami. Dinang saat kami di puguni alaman ni raja nang boru nami. Angge tutong taru liak kapaso-paso dia kana hula-hula boru asabay ma jo gudang mula-mula las padubu ma tukodang sobbay. Iya, jadi sa Maria Mangboro. Neng borha ma maniuk-niuk marsoba tuwa na pan di tulang nami do nami sa luhod na. Bay jo godang sabay.
Songoni ma dihamuna sa loob na hula-hula namin. Natulang namin. Molo pa sa tugsongoni, soba namin, maranupok ka muna. Agya matong, marito na katayang muna, hula-hula namin sa loob. Gawiak kanula namin, sinurak kabinan namin. Toro, di kami ajon mau. Berhiteo na dinasrohan muna, Grabe, hula-hula namin sa loob na. Molo siya kami, hulak kata mo natin, tarpasat namin. Gabi na niulit ang muna, marabunga-bunga at katangan namin. Dohonon namin mamang burusong natani na matua. Asabako do na marhalto dulok na marubiyan. Horas mahami salu na raja niya kahula-hulong muna ka na madjalo. Grabe Lagtugad na ma diamang boro namin sikat ina mga lian. Jalo taban namin makamang boro hatanak kapaso-paso asa pitu mabilangan nyari sa 12 bilangan ni bulan. Manang nadidia piyak kapaparan ni bapa namin, taluboy mabera ni bapa namin, masari mga luling-ulo. Isi mga dapat anak kapersaulian. Mati Jadi itu langsung lang. ini mamang baru. Gawe itu lah, gawe. Dia kaharoro muna hami pe. Totong dohon namin maulate. Ale marhite huni dia kaharoro muna. Asanggi totong yak kapaso-paso nyak katulang. Ataruli pagkamusugot ipadalaran ng ulo muna. Gawe itu lah. Alayamang borok kuna burju. Molo pe songon hatan ni nama tua sada silop pakarong dua silop papuli bolo pe non holan. Lain nami do iboto nami na buy tarben nami songon durung-durung na dari mersugut. Gawe Alayang itu lah. kupaso-paso. Sudedo hamu taruli yak kapaparan namang boro nami. Mau dia ada itu Marhitiw lah. namang boro. Roma hami nalaw mamohol-mohol di hamuna raja ng boro nami. Asa kupake hami jo sa tokin waktu. Gawe Tapay itu lah, mababa. gawe. Iya. Ujolo majo berek kudo borukku. Ilabung ni lae. Ilabung ni berean. Lae. Opu selfie di samamu. Sama. Ala itu ate. Iya. Pajulo hamu mau ti halak lae. Iya, rapak mahamu. Asarupa be. Jalo mak. Gudang marmeme ma jalo. Asuta meme beretta doho buruta. Ya, jadi mau latih mak. Lanjut tuh manuk ke gudang marmeme. Anggi tutong di perdalanan ni neon. Laikon asa Jesus di Zuluna. Bay ma maritiak kasoba nami. Soba ma Jehovah. Sian lagu huri ma bayan. Asa tutong. Iya. Iring-iring Jesus perdalanan ni Laikon. Iya. Ayo. Sopa ma Jehovah di batata. Amin haleluya. Sigom-gom langitan. Amin, haleluya. Bakal jana Maria do Jehovah. Amin Amin, haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon Iya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Sabi Jehovah de batata. Amin, haleluya. Nabonang jalaman. Mulia do Jehovah. Amin, haleluya.
suami ya Tuhan, saya sehat dan baby. Saya pehot tangan di Tuhan, lehot tua gogomi. Di pertibion baik Tuhan, mohon namara lohon dosa. Di baik gogomi, tanah besui, si moris pangamoi. Dong godang-godang, ya kawin dong godang-godang. Ala. Pasu-pasu hami ya Tuhan, saya sehat dan baby. Saya pehot tangan di Tuhan, lehot tua gogomi. Di pertibion baik maha Tuhan, si patu pahada meon. Baik maha tabi, saur tu rohani, tu nama kasami. Marolo polo patiki, au nang ditong Jesusi. Kamu sudah bagaimai, saya las roha kumadoki. Sonang di tiki, tung Jepang Yesus Tuhaki. Todi nama ngajari au, terbet marlas si roha au. Sonang di tung Jepang Yesus Tuhaki. Ihoholong narohaki, tung nasoboy bemagoi. Satanado manatapau, pikol nadu manangihonau. Sonang di tiki, tung Jepang Yesus Tuhaki. Todi nama ngajari au, terbet marlas di roha au. Sonang di tiki, tung Jepang Yesus Tuhaki. Di kesusahan muluki, saleleng di leleng ngai. Rabdo hotau, ede hotma, ede kunai parudah. Sonang di Horas. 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 Nang pinadomo ni debata dang jadi sirangon ni jalma jalaido badan yang paling pasti dinabar keluarga. Dipilito lay kuro ito ari nadinggan di bulan nadinggan pas ari Sabtu pangalapak gugu jala pangalapan ni tamyang ni pertudion pas dari marsugut. Mulu perjulu do dia lapo haramion ni debata pasti ari sinem maulom. Alay julu perjulu di tamyak koko marhiti akka senuduk ni roham pasti nung sidung ulaunon babarita onom mumari marsugut di bagas joron itu ani pos rohanami si raza ni hula-hula muna terlubui matulangmu buat kamu sautik marhiti katam yang namin ala pasahatom muna songon persembahan muna tuadopan ni Tuhani jalaima tadda muna naung ho ripe na pinasada ni debata ima ngaro iboto nami naraw belum jadi pos rohanami tulekku na perjolo pesan siak kami perjolo lului hamu harajon ni debata na paduahon na marong atubu na pertuluhon soba hula-hula jalaido ditopa yak kau puta si jolo-jolo tubu dalihan na tulu na papaton na pasti
bolo na julo di lokon natulu ngapas alai senari bay masadanay lekku tabay mahaporsyammu unak kolan natulu hamoraun hagabiyo na sangapon ng gunajulong apasti isiga ni jolma ang sonari do kusiga ni bay bolo suarang do haporsyan na ido alai bolo pas do na upati hamoraun hagabiyon hasangapon jala ditutuhod de bata haporsyammu dakkolan na mga laaripe jala di bakoy botok kukudupan nituhani iro na tarida barati nang sada na pinadumo ni debata pos marohan nami dohonon nami masong natin ni namatua Ito lang. jala pangalekan nami asa pinalu tagading hawana palu-paluna marhiti katamyang ni raza na hula-hula sa tubuh madi ho oleh kuro ibotoku anak may buha baju buru may CP2 sa tutong madi bakit ito rambut lang? itu wadong amuma sa tuna sa urmatua lasong ni mang boru Gamit lang. Mulo sauti pakyok waktu nalana takas ngaji ngejoko kamu na madu boleh kope baru situ orang jalan na buruk kope baru situ orang sutung gewe di guiti na pay botokonan no kau asa tarida halaki namar peribat sagodang ikolenam mudo diak kay botokon posoroham singkat pewan alita bay mo sauti bapa ada orang suai botot tak Oh iya. Ngausukun dos maroha mamering dia katik kininda. Alay tolo dip manor terdoa ka. Ido. Danggor somunan ya Na no. mga peo pasi-pasi may doko nakapariban So, na anong yan may? na. Pay ngotok kuma ibeberekku. Sauti do anot pe huliap po da bere berekku ibebere. Si itin daku boto pangguari mito. Olo. Ito umulo guari ho. Jadi sude do akang game. So tungi tinggal loko ulaw ni botomon sape huna mangujungi do da ito. Moloro penakingiluku ito sauti tuhamu. Moloy si hamu jong. Urejumi mangulu do botokki. Ino nang dohonokku. Unang arok kamu na maninggal kon. Ulaw ni botomon. Doho edamon na. Ino nang dohonokku. Molo ihuwa tompen no nakapoda doho tuidam anon lenon nami tikina mangulosi. Sa do tuamu sudi akanang ibeberekku da. Da do berekku. Gamit lang. Si ho leda bere da. So ngoni unang tinggal nyon da. Husak Oh, kapi rohaku. Mahamalate ingolu ni botokku ngatung masihol. Nalahom mangoli itang yang nami. Ido dah kura jumian. Alani unang tinggal lok kamu dah. Ibeberek kudu nang dohonok kuda. Ido ujungi mapa. Suku ngau suku be akaburutan no penna. So dia ma ujungi ma. jadi songoni mak unang gawe kalay jolo pertekanan no pasatay ma to para si nami galingging sa madia mamang serata maita jadi mau late mak ido do ba amang tua amang udah mang nabawa ape ikudus doro ha mangujungi ak kaulaun natapuka jadi songoni ma amang boru awoy tujungi ami Diba, ito lang. Yalo siya. gabi amang boru harapan do ang kapanatapan las pasaha madihami diak kana marhula-hula boru nasahatan las pero matu si tio-tio Iya. Sahat di soru, saya sahatna. Dupar horasan Aduh, ya aduh. horason. Horasan. Horas matutu. Horas. Semuna hula-hula nami nayabangan. Si badua nami dorobo ka sa luuna. Sinaro siya kota baligi. Tulang nami sa luuna mamuno robokan. Partikyanon ipasatami tuwa muna tulang nami na siya baligi. Nga, baik kau mah amang boru, paano mo na munay? So kanima tuwa mo para musin nami beka mo paano mo naman eh.
Horas. Dibaga sa tikara sa rojo hami geleng muna matanari margana. Marsobat wado pamuna. Asa sanga na uli na linggari ito hami. Dojak ko na mata ni bata. Marhiteo tangyang muna. Amang parmusin nami. Neng barha mami marsoba. Tuwado pa ni hula-hula nami. Bajo ko nak sobay. Sokoni kamu hula-hula nami. Molo petukon at tangang marsoba. Siya kami parkilawan muna matanari margana. Lasroha muna kahula-hula nami sa luna. Makorhon na uli na rin ganisa na matari mata. Markito tangyang muna tuhami parkilawan muna. Asa gamit tutuak kanula nami. Sino na kapinaan nami tuwar na may uto. Markito tangyang muna. Dijak ko na matari mata ba tuhami. Molo pe. Holan naman ang ihon. Hatan yak ka na matuwa tuhami. Anong nuhatan na matuwa na wadokon. Dak sudah puluh rinda palia alas sakko sa palia. Dak sudah niya marhula-hula. Marsisiu ko marsisabi-sabihan. Ala pabainan na sa sadia. Holan mga sahonira ang karaja nami. Lasmaron rajai. Lasmaron yak ka. Natulak namin sa luna. Makorkon halalas ni Roha. Dihami parkalingan muna. Mau natin ko lang siyak kami parkalingan muna. Bataan berkana. Ang gunalaw pa sa haton hata pa sugay biyan no pitik kinamang pihunulos Gabe tulang, gabe tulang. nami. Jadi hamon par musik nami. Asarohay manabi sa luhut na pinopar ng buru nami dot buru ng hila nami. Baik kauma edde na khobar tusi. Gabe tulang. Torna baga. Iya goya. Iro, Tabautuk, Sadik, tabautuk. Ay ku soboy pealora Kuparerangirangan Tarsongo dong akira Namo di pacarian Alay sude nagele kira Dan jadi hati ngalan
Ugogo bemasari, hari yang bodari, kau sekolah hoki leki. Aiko masih sekolah, dasar tiba-tibana, sikap bina tolong gogoki. Marhoi hoi, beau yanda, tudoro tutorua. Mangalulu, lolu lolu, namo perbodaria. Asal masa hakele kira, sesahat tujuan. Anak koki, doha merau dia. Ola, ola. Iya, Yolo. Sifat Mangkoro Perseti. Aitung soboi peawi nanda martelan marjentangan. Oi. Dar songon dong kira marsenan marberlian. Ayo. Asal masahat gele kira sesahat tujuan. Ino, ino. Anak koki nama Amorao dia. Nang sotari hutan apa yang kadongan Dada bola barsa kabisi. Ada aku pada. Alay anak kokira dan jadi hati jalan sia jangan magodang naik. Ugogo bemasari, hari yang bodari, lau pasikola hoki leki. Aiko bersikola, dosa tiba-tibana, sikap bina tolong gogoki. Marhoi hoi, peali nanda, tudolok tutorua. Mangalulu, ngolu-ngolu, naboy perbodaria. Asal masa hakele kira, sesahat tujuan. Anak koki, doha morau dia. Iro, godang-godang lihat kamu godang-godang. Pagi-pagi lagu dong. Kop dohon mailau, Oh. lapat duduhon, holong di rohaki. Iya. Marang tu dia pealau, ikut dulu aku. Mago peau, mate peau, uhok kopo. Jadi tanah dua itu, tungna so jadi oseomu bei. Marang tu dia pealau, ikut dulu aku. Mago peau, mate peau, umok kopo. Horas, horas. Pamungul tiyo pinay tu panuhan. Ang basit tiyo padungo tu asatan nai. Sahat di sodu, sai sahat ma, tukar horas ada horason. Horas, horas, ma, horas. horas ma tutu. Horas. Di ulon na ululan na din ka di mga sasadarion. Di parjupangata, di napasatod di akka ulon na ululan na din ka naroon ko patupahami paguri di si Panganon. Raja nami raja ni hula-hula ati di na hurangas semanang di na hurang tabo. Ang giya managi pamur ng tudagi saudara tubuhi. Si Paloma ibulu may jala si Panyok kuliholi. Raja nami raja ni hula-hula. Bago do na marhalto, dulo do na marubian. Horas bah mo na majalo, tuhipas namin na mga liyan. Matutu. Salam. Nyo sulang na tulang. Oleh hati yang mur. Dison rodohami hula-hula musiagian. Pasahaton lasma rohani todimu tupahon ya mata nomor 2 de bata.
Nah, di hudulan na. Pangedo tua mata na martawa de bata di anak di heranami do di boru nami. Asang giat gabehot may rumah tangga dulan nero tu pahan na mata na martua de bata. Do dek semut duru do. Mangudur boru maun turun auli do. No aek pe tahita ma. Asa hita ma. Hita parhorasa taujak kuma. Taujak asa ojak manauli ojak manakan. Madu tulang. Satu masa tak macam gabi horas butima Mau lihat tulang. horas ma Soni ma pagula di hurian nami. Son. Oh, etemu jo asal parmanganan. Mau lihat ma di tuhata di bagasa tikion. Diari nauli di bulan nama dingganon. Imanang tahalason. Nama jalo pasu-pasu pardonga saripeo bere nami. Doho boru nami. Ni bere las rohanami. Siak kami tulangmu. Hupatu pahami do dekke na dekke sahat. Dinaung roho pasu-pasu pardonga saripeo siak tongani huriai. Alani hok ma pasu-pasu ijalo kamu bere dohot tuboru nami. Songono pede kena mo naboi pasaton nami tu bere nami do tuboru nami. Idokon na tu tido na tino pagolang pangarahu na. Tu songo dope naboi tarpo tu bani tulang. Doho bapam boru sai totong ma tu hatai manggohi pasu-pasuna. Sa masulu sa tubotian. Hupa saat tami dekke namo moko tuamu saur mahamu tu panggabian mangihut nang tupar horasan. Horas. Son. Iya. Piganay. Saranay saya matuhitan na mardongat tubo namin na taring dabaw tadi. Sirikalangon, saya matudongat tubo. Bay masaya tudongat tubo. Ah. Tuad di Bangarna. Saya matupungan siya gin sa baligi. Baju piringon. Langsung buat jo hai jo piring, jal jo piring. Saja musawan. Ya, Lah ni do. ano baju piring ni langsung ke pangkuan. Asal apa dulu? Tak. Buan. Kurang buan. Oh, no. Om buan, goti di masuk ni. Ah. Oh, apa ni korain? Nasa burus tiris na bawah sudi. Rote nasya balige do na di sono mangido sara mo tomote ina nono pa marang boto hamadi sara suto jadi manai mangido sara mo kamu barog gorang to daonom di manai sara ma Songonon. Order laki karamo takanon. panan Itor bagi om masudi. Tuhan do di studio. Dah? pata tau ma ono mi pa Gani ba piring ya Hana pa magjoranon. tu bori barbagalote Baik kamu tu piringi. Tu piringi. tu boru ni pada duri no jadi hita saya mehita kayak obat kita marang-maranggi dihita pada duri gopar ni putar Bagus, sakut saya mah hita Nombor tiga panganan tulang nabi. gopar ni guru sakut saya nak hita ngawe Bagus on. tu hado libat jahitan Nombor katulang. hado libat jahitan hado lu Tiga situ panganan. hado lu sani Dua musik kan di dekke. nah tinggal di son Ikaw mangan. tolu tuani tolu Tu tulang nabi itu orang. Tulang nabi itu orang muse. STM mahal korang teh Sigalengking. STM perdomuan siani Tulang nabi sigalengking. Tanah Pasat. STM perdomuan Horta Shopping. Janimar Horta Janimar
Nah. Tu ale. Tu ale. Aron deh. Ale. Tulang nami manalu. Helasi Nanggolan. Matanari. Hela. Non naik lihat tuh ada yang baru ibu tom ada yang baruan. Nanggolan. Para bertemu. Naik, bagi. Unang sa bulak kita dainang tajalon so ulos-ulos si razay-razan hula-hulata. Mauliate di hamuamang, mauliate di hamuinang. Norma tu dongat tubuh nami narong di hutong. Dongat tubuh panjang dan silito masih di barbang. Dia maha tahonoku ujuni pargaulata oito dahasi Nasaboru narong di hutong. Mauliate Tubuh nami narong di hutong. inang miro Bulak jujui tajalon so ulos. tusidoli Mauliate mali hamu. pengusaha muda oh sirang mahitana Buah adoli papakalote. boido Papakalote. tupar el tormera Tupan dianduri. Nasa paligi. oh sirang maha sidoli na somar Pemerintah setempat. jala pengangguran say horas majala gawe hoito dahasia tu sidoli na mamora pengusaha muda Dongat sahuta si Anipa. dia maha tahonoku ujuni pergaulata oito dahasia Pangulan di Huria kami pribadi. Arong ka pangulan di Huria sa paligi. Ate golak ma dia mula amanami na. Nama kahulaw yan. dengan nandai nang miro Oh narong gabi. jujui Nahurang di pagkaroon namin. tusidoli na mamora pengusaha muda Ay. oh sirang mahitana dua ala boido tergoda Mauliate ko. tupar el tormera oh Nga kami baby kita sa luna na maramaran. Sidoli na samar hepeng jala pengangguran say horas majala gabe hoito dahasia tu sidoli na mamora pengusaha muda hey Mauliate di jamak dainang. Kita na marhamarang gina siya paligi. Om Majap Karta. Mauliate golak. Bagi Amuma. ingot maia leitong ingot maida hasia pada tanah tapuduni nai koko saudia pada tanah tapuduni nai koko saudia molo hepeng saotiki nabe moneter hasia nai kolulu aku dong asal masaud oh dia
di gawang dodai. Iko ni ngotomudo anak dina pokos doa wito. Unang salah orang molo sosot pagi doa mi. Iko ni ngotomudo anak dina pokos doa wito. Unang salah orang molo sosot pagi doa mi. Hey! Horas. Iyo, Horas! Dihamu na majalo pamasu-masu parsaripeo di bawah sa tikyon. Ahana ni Pangido muna nga terlaksana. Nga dapot arina tikina hok mahamu di parumatanggo muna. Nga di jalo hamu pasu-pasu parbagasos yan to nga di bagas joron itu hatay. Sayang gia matutu. Gabi par saripeon nadingkad dihamu peo pamumaka hatan itu hani asana gabi dapot tua tusugok niari tujuluan niari tungsongono peparo nami khusus na hami matanari sian sikunikan las marohamuna tungtor sopiga pihami naro di bagas tikyon na dohami nangin berbahagia di pangmasum-masum munon. Jadi sering dia matutu marsi tukul-tukulat kita dia karena sa marga asang dia bui dapat kita hasadauni. Mau lihat ma di pasar rohanami? Mau lihat? Songon ima. Molo penon usipul hita songon masih jalangan. Namang ide sa bonasihut una termulak. Ate. Jadi lasmaro hati amang udah ada. Dah di haro dia kahangkitan nih. Mama, amang permusin kami baca musim hijau. Ang sisada suhut dihita duli. Hamu ma akhiraha hahaduli nami mulu dipar. Hami rodo dongot sahutani ihelamuna ima pekristia sinaga. Dinasahat do hami ima namarhite honong tab do bilang-bilang HP di tongong-tongan di keluarga ta. Tuak kanar nengro apa residoli. Napos dorohan nami songon hami dongan muna sa marga. Sisada alas ni roha do HP hita do sada si taonon. Di selenima nakingan nunga bimajalo paso-paso pa do. Yanak kota do porometa siya begas jori to atta marita na posona. Hami pangidua siya man sa marga muna maning pahanggi muna na ro siya parsawaran. Siyang giya matutu namar pangulo itu debatan yon yanak kota do porometa tujulan na ro. Siya to manasida dilitiat dorna. Song ni mahata siyan hami. Arong debetan na manabay. Boros pir song kami Tuhan naim masongon hati nama tua masyakangan si lemaian ho mahmu nama jalo lamu nama ngalian so di mahatan boros pirsian hame ha dolimun maning dong pertubuna mau lihat ma nabai kali permusin nami idokon aparaku peliden madan hari margana bakamuna arang diri. Iya.
kami pertikaian. Olas ni roha. Perjulu toktong dohita madok molati to mata di basa. Ala dileo do hita hai paso di bagasa partikianon. Boy hita marpungu gabi marpungu horas ipogunya lama muna. Gokod do si pay mau jojo si alusan. Gabi bang, gabi. Di gokom munai rodo hamin noang dison ima punguan donga sahuta muna punguan STM si Majalo. Di hari nauli di bulan nadenggan di tau parasianon. Di naong Majalo pasu-pasu perbagasok kamu siap bagas joron itu hatai marhite naposonai. Nunga tunggodang di jalo hamu poda sian nama tabadita. Pahusor-husor hamu may siap bagas rohamuna. Sian hami dongan ni punguan ni simatuamu. Siap baligi. Hola tolu do poda na boy hupasahatami tuhamu. Na parjolo berjumar Tuhan. Napa duahon berjumar na tua-tua. Napa tuluhon ikon ingot mahamu di dalam natuli. Mana mardonga tubuh elek marboru soba marhula-hula. Molo oddo di ulaho kamu sigano pare dapat pasu-pasu mahamu tujuluan nario. Dohonon nami matutu songon hatani na tua-tuai. Asa marsi bar may songon abalang maroka songon tua sada mahamu songon dayon arek. Asa marura may tutoru si banda gopas. Mardak katugijang si banda rugun. Asa bakot nyari rang matutoro panggonggoman. Bada muatong naso jadi sirang, todimu matong masih gonggoman. Asa pindah tiko kuzun mari tongan itapian. Manak tu dia pihang mangalaka satu sima dapotan parsaulian. Asa tubuan lak mena tubuan cikorung dolong ibur batua. Tubuan anak mamotok tubuan boru, dongamu masa umur matua taba nau ngadongi. Dison, abaku. Tapatu pado ima sian punguan STM si Majalo na siap baligi. Otik sosadia hatanin na tua-tua ilo pasaton nami tuhamu. Sititima siap pagolang-golang pangaroh na. Otik sosadia na boy hupatu pahami doang sa punguata. Makorom maka pasu-pasu na tujuluan narion. Asas solo satu botean ni tigaras. Nunga taulahon ima adat nagok manggarar adat nagok tu marga matari. Jumalo matok kita panggabian. Jumalo maparhorasan. Tarsongon ima boy hatan pasatami di bagasa partikianon. Ima sian punguata sian baligi. Par musik ngami. Neng Majalo mangalit tupak mahami. Beda mang mana hobar tu si. Mau lihat ya? Gabi. Tema di Tuhan maulah tema nang di perpungata. Dison rodo hamis yang tonga-tonga ni STM tak. Ima nama siala, nama jalo pasu-pasu paldonga saripeon anak ni STM tahun. Jadi songon hamis yang STM matami yang huamat tadi bata sayang dia matutu. Jadi keluarga na bahagia. Non anak kot tahun di jolo-jolo ni hita jolma biar mida jahoba. Jala adong do ipapungu hami sautik manang ipapungu anggaran STM ta otik sosadia pion say Tuhan debatama tong akan manggohi pasu-pasuna. Permusik nami asal pasal kami ahani STM nami beda mang ma kamusik na barang husi. Gabi emang gabi. Mau lihat di dong nami STM nami. Mau lihat gorang dia mula nami dan nami. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama Nama lo roh tu kami. Asa melabor.
Nabaisa ka ba? Nabaisa. segala horas. Marga Matanari teh. Oh. Matanari. Jadi di kami akan sa kapatid diri man sa papa barat ron na tabba bilang-bilang muna di utatan lariason. Jala las doroha muna mangalek kami. Mamerik kami. Las songoni de las doroha kami mamerik kami muna. Jala las doroha muna mangalek kami. Maha doay marlopan. Dibutuha din na suwa di tolong na doday na. Sob buduwas nami di bek kamu na. Songon ni do nyak akan na tua. Sa di solo rin na sa tuwat yan. Nung nga sa tabba bilang-bilang muna Marga Matanari. Sa mau bang gabi yan. Alayan ko Panginoon namin at tulang. Molo ni papunguna yung partiga-tigaon otik dang pala siya taong gudang dang pala si Pujiyo molto kusira siya sim may tusira molto kugula siya manis may tugula pato ko muna. Alayan ko partiga-tigaon ala ni balanga do kahudod do seddo de kamago kaba dia. Katabba bilang-bilang. Alay ala tabba bilang-bilang ni Marga Matanari lari si komandor seddo do mano tara balangan at tulang da. Alay molo huras sa katung mibain unang be jala sa partiga-tigay. Sangoni mata. Wa ita ngabe amang permusik. Bajo godang na si salakok kami sa pangantenon. Mau lihatin ya kamu ama nami bertiga-tiga. Di sana dong umoa Tuhan, perbuini ngoluku na sotar dokian. Tadi ama argana Horas. Tuhan. Horas. Ibagi kami sa halinay anong dope di hamunakan na tutuan namin na marakulong roha to kami. Munakan na tutuan namin, ama namin, ina namin na marakulong roha to kami. Di baga sa tikyon. Molo si akapabanamuna to kami akka Dora hasugutong Matanari. Asya matama na maparoson na uliling ganito hamuna ka na marakulong roha to kami. Mula to kurang marita sa luna. Teruduti ma, ay man. Songonon ma. Molo ada dati dihitakan. Songonon. Japut tamu tulu hali asa tapasa satu para kenata terpek kamu kusak kuno. Ali ba japut urang to songonon pek kamu japut. Songon anak baru nama jajubek kamu to saya ma japut. Asa mana? Oh, lo gudang ko. Asa gudang. Ba kamu nang sehari. Anak. Masuk. Kantong. Dua hali. Apa? Ada yang tergijang sono kamu kan? Ada sa itoru. Ay, ito Orang ko sa anak murno mega adik ko laki. Baka menang. Dua hali. Yalah. Bikin nanti bodoh tau ko me. Tak pernah we. Sakura sadan. Patuluhalin ang asa tubungolo-golo. Taksongon na nagkaliwa na tuluhali. Patuluhalin mo na. Ay, di hamuburo namin sa sipakamon. Bere munay nong gabi hela nami. Boru nami na gabi borumu. Asa tujuluan narion. Si sada boru mahita maradopo boru nami. Molo di jolo nami. Ulaon mangihu mahama para siduli sapudi. Molo di jolo mulaon. Roma hami patoropo nuduramu siapudi. Asa molo tungadong akaulaon na uli na denggan. Parjolo dohamu nalaho sahatan ya kabarita na uli na denggan. Asa konipe belgado hujalo kami sinamo ni borutay
Molutuk songonope. Nabu pasahat tami siya bulon di sinamok ni Borutay. Lasma rohamu majaloi. Lasma nang dagingmu mamasu-masuhoni. Asa tubudian ni Arion. Lam sikop. Akka pasu-pasu marhiteo tangyang muna tong. Pasu-pasu muna. Tu helanami beremu. Dohot tu Boruta di tonga-tonga ni parrumah tanggaon na. Tuhat tama na mamasu-masuhon. Pasataw ma. Ya, satu kejo apa duli. Unang gabi tarhapur hami dia kali-kali tutur huraja namang Boruta. Jadi Gabi. sungoni ma tuhamuna para duli nami margagalingging. Apa duli kusedado hita mangdado pun yakka ulaon namang Boruta. Jadi usok kita. Iya, jadi unang gabi ado ngaka ide banay dokon melua na belga na rapo na geleng manang nasungod dia pi adat ikusedado hita mangarubiak ka ng Boruta. Jadi sungoni ma Bama hita apa duli. Serahata kita teh iya. Ngabuhayin borhat. Ino Borhat mau pasataw mati. yung mainong namyon. Akangi. Dok masih? Iya. Morati do honon nami. Naung bulgadi jalo hamu sinamo ni Borutai ima na pinasaha ni pamurut. Jalalas dorohan nami majalon marhitiun na pinasaha muna. Jala dohonon nami ma apara sidoli song natani na matua. Asabago datong na mahal to dulu na marubian. Horas mahami majalo. Kita liga-liga tutur na marapar sidoli. Sinamo ni Borutai alailam tugadda nama dihamu apara sidoli nami sikat ni namang alian. Jala dohonon nami da di bagasa padatta di bagasan ulaw sa darion. Maritio burmuna do bere nami. Manang nabuhape tujulan nyari gudang nalaw si dagamon yakalaw las niroha do niroha. Molo marulaw man no Borutay manang napamurutay bolo hamu di jolo hami maripuri. Bolo hami di jolo hamu maripuri. Jala pada may diulot to sa darion manang nabuhape tatong mahita marsi pauna-unayan yakkaulaon. Iban ni dokon dang dohonon nami di tali adorong. Jalaon dohonon nami do huhamuna ano pehulyak kami pada tuboru nami. Anggutikyon sisada anak jala sisada buru mahita jala bere nami helam muna buru munai dagabi buru nami bere nami tetak ma bere nami. Songoni ma persiduli. Mulate marito atta pertikyanon ano pehita marsi horasan. Hurok kami masode tuboru tahata nami. Jadi songoni doi ho ito hasian. Hami ma tubuh-tubuh ni tulang ni amat tamon. Hami ma tubuh-tubuh. Jadi bolo au dohot neon do nepudos sebagian tubuh-tubuh ni tulang nama. Jala omma iwoto ni simatuam buru tumorang. Omma bapa udakku. Dohonon nami sawotik. Molo diulaun ni situ morang buru tumorang maho. Mulaulaun ni babata kembali mamargam. Siagian. Pos marohan nami. Jalaw dohonon nami do toho saotik. Manang nabuhabi yang kuperkeluarga dangarong namulus. Dangarong namulus. La babat tao nung saur matua o nung matua dangarong mulus keluarga. Ale manang nabuhabi dohonon nami matuho ito. Mulu adong nung pala saudi pe pergulitan dia perngulung muna di parumah tanggaon. Pos rohakku. Unang perjulu pa uwa to para namin. Jalo nomor ni bapak kon ikuala tajung pabuwa jalo do na barani na mamurugi berena. Bolo odo no na mamurugi kaluar do siapa pangan ni berena on sirang. Na pasti doy. Ale bolo on manang nabuhabe sa tuzung ni nguluna sa leleng so dibain dari perpudi sogut dang boy sirang imana. Siya tulang na. Pasorohan nami. Tamya konon nami do hamuna di perdalan ni ngulumuna asa keluarga na ulo maniru dak sitiruon bolo naong maniru dak merope keluarga na ulo maniru hamu di tonga-tonga ni rumah tangga muna baru pe asa sitiruon pos marohan nami ulau kamu may naringgan di ulau rumah tangga muna jala burjuma hamu marna tua-tua talubo bima marsi matua pos maroham satongan ni ulau ni ngulu muna
tami yang senda tua-tua do tulang. Dangala gugu daung. Unang doroham posoro piau bodoh hula saya terdaung. Di pertongan di dalan olo do tertutuk. Alai manang nabo HP ide wenot yamang pedita satongan itami yang do ulaun asal terpasu-pasu natoras do inung terdubu bima tulang di persoduk. Pos marohan nami wotok kuasian. Tak sanggup pemedala ni jabu nami akka tulang nilekon adong do telepon. Video call. Horas itu, horas bapak. Jadi nang bau dokon mo tuson, ko bapak ama dokon. Songo dia na tu bapak, songo ni merokko tuson, posoraku. Adong dapok pasu-pasu di ho, dapok terbaru aja akaidam etabah. Dang naik ko si bangadon madapot tun razanya katulang. Holan merjalang pe, nasinggado hami na tulang. Nasinggado hami na bapak, horas ma, mulak mahami. Idong gono tarid, anggo babay na do, salpu arian, salpu borongin, salpu do sudia kababayanan. Ala yang go penyelamat do, sa ujung ni ngolu ni Portibi, iko ni ngotot do na ringgan siapa muruan. Ima siap kami. Pos marohan nami ito wasian. Merparbu may ulang budi bagas serion, terpasu-pasu mau dong amu sa rumah tua ma nyon bereni bapa namion. Songoni do di holek wasian. Diro nama tua liling adong na ipay mana, hatop adong na yaduna. Ngaliling itay makoko, itay ni makko na borko na hinan, ikon yang marahasotak ko niyan, itiking uluna, alay ng sakak na pos marawakku, bolo pay di baga sa sedero, dawak mo yak kapaso-paso parsuduk bolo mo, dong amu sa rumah tua mon. Martami aku tamat tada bata angge totong, tuba nanak, tuba boru, dong amu sa rumah tua, unang adong yak kapanay na hiton. Marhitiyo ni, laiku wasian, perjolo jo, ramoti keluargam, asa berbagi holongmu tuak kanator. Ido anggo inti ni na berkeluarga. Anggo perjolo do dibagi ho, holongmu turongan ator sega do nama suami istri. Aleha horongi madongamu sarma tu may botokon asa gebetarida berperbue yak kahatan ni paso-paso nyamang pendeta. Songonima atasak kami. Jadi songonima tok kay botokon oleh kupupar ni naborku. Pos marohan nami sada hamu hudolok kutaruon asa gebe totong maray paso namang borokon. Ido. Asa gabe pepeng sermatuan manang nabo HP tami yang nak orang tua sa tujung ningulu ni ba dak kapalak kapaso-paso anggo hepeng dole sejuta sadari habis doi dang yang otomo ala yang kotami yang do sa ujung ningulum pasti doi merperbue sa tupo para musugot pos marohan nami bukan nami mamarhita kapaso-paso na pinatupan na matadabata do akan atu to ni huta asa pitu may bilangan nyari sa 10 bilangan ni bulan didiha musalu na papare namang baru nami masari mangalu ngulu isima dapotan akka persaulian. Pos marohan nami, hata maulate madohonon nami bolotong mulak pehamu, martamiak kamu asa totong ira mo Tuhan di perdalan ng ulumuna, terlubuy ma amang boro nami. Songoni mahata siya naw bapa, alemang nabuhapi, asa tadaw bapa, ikodohonon muro sa otik, ido do ba, horo bapa hami. Iya, ngasih kok besude, alai, iko siap do madok hata tong, di hatapu dak kana ulian non dinamangulo si pehu pasa tu akka berekku do akka beberekku salu napa alai ujungi majoon ai tikki mardala dopa posroham au penno pato tahun molo dinamangulo si damang bai sahasatan nai jadi songoni matuhamu na salu na remang baru nami terlubui ma para sidoli nami dinang sepul hita di bar para saura damai di bertikanon asasa masulu Ligau tu betin di tikaras toho mai dorang di bulat do dilas nirwata. Sa maula sadaron saluna ditakka namar hula-hula bru gabian jala horasa. Sidok doti mahami awasa tay matu para sidoli nami. Hamu marwate. Iro nyan hamu do namat jalo. Nung nga masayuli huberek kami pajakono na para sidoli nami naro kami manopot na sida dito nga ni bagas na. Alin yang mula mahami tu bagas nami. Bay ma ede na hobar na marapara si Duli. Maradopot tulang si Jalo tinti marako. Iro bor hatahi namang borhan Tabi ma amang raja bolon sa tabi mainang Ino sori pada sa tabi di hamuna Otang dengan sahuta Narotu pesta ujung Anak namiyo Bunga udur behami dohot pangolion Dapat to kamu tulang ni pangolion Nana hopa sahaton Titim marakupan Narotu
Saya hotdoi baru ditulang, baru disepedi alape. Satabi ma amang, amang raja bolon. Satabi ma inang, inang sorry pada. Satabi di hamu, naliat malolo. Saya horas di tabe. Iro, hey. Sahat di solu, saya sahat ma. Dupar horas ada horason, horas ma. Horas, Horas ma, horas. horas ma tutu. Horas. Di hamulai do tamu itu tama tapasat hamaloto ni rohata to mata mertua de bata dia sidot holong ni rohana na toktong mangaramoti hita na patutuluso sa sudia ka na sakapi nunga tutu ojak persaripion ni anak kotai Cek, poro nami nagabe parumaimu cek, anakmu satu nagabe dua. hela nami Cek. marhitay matutu mamita hita to mata mertua de bata asa gabe Shots. persaripion na dengan manasida dia dopatta dia dopan na toros dia dopan na torop lubomi ma dia dopan itu hatta aku ni lai do tamu itu do nai ma sondok ni situa tua ador harupang to gutok ni lobu ador hati to gutok ni horbo sai nang mahamulai itu saur sarima tujulan non pairing ni pahopu satu namar ini satu namar nono nang sian yana kot taon dison pasaton naima ulos pas samot paritea don mamita itu mata mertua de bata asa di pasat madihita hagabeun ha horason dengan ni parsaur dihita marhula boru pos hatta diasir orang Tuhan tuhatta mana masu asa saat ni solu saat matu batean nunga saat ulahon pa masu yana kotai sian hurian tuhattai saat matong hita luling mangulu jumalo panggabihan akup ni parhorasan parmusik nami Gabi. naing pasat ulos pasabat mahami mamita hami tua mata mertua de bata perhitian nami asa tunganggia lihat panggabian lihat parhorasan di hitau saluna di laidot boruna iboto namion asa jumol huliat to kami sasatokin lau pasatu ulas namion ban mana hobar tusi amang Gabi emang. Ulos pasamoton, ulos na uli si ganjang rabuon. Pasahatoku matu holai sila sapon, pasahatoku matu hoi topi naribo. Bangi doa tutuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Anggiat mahi pasi pas jala horas, jala penggeng sahur matu ahitabe. Anak minum ngagabe helaku, boruk minum ngagabe paru mainmu. Masia jua kita dia kana hurang, bature hita dia kana hurang denggang. Siding mapersalisian, taulah homa holong nasihat Tuhan. Tarahut maholong namar siha holongan, repak budur hita tu dolok tu toruan. Horas. Sati. Kalau kau meringgan, jalan. nunga ojak perseripionmu
boru do tamu makela marhite pasu-pasu nang jinalomusya tuhata marhite na posona di bagas joronay. Anggiat matujulanon parsaripon nadenggan parsaripon menaun gabe si tiruon asa si halasono niaka natorop lubumi ma dia dopan ni tuhata di boru nami mamuka sadarion masuk pinang tu keluarga besar Opu Tantan Matanari dengan mahoinang burju maho malo maho membuat rohani keluarga besar ni Helanamion suak soni donang dihamu mamakela mamuka sadarion masuk mahmu tu keluarga besar nami Opu Ulo Opuhan siagian Boruta Barat marpangi doa kita tua mata mertua debata asa tokto pangarang motion na dihamu di pargugoy hamu mangulay sulahonommu molo di parsaripeon ala nang jumulu dalat toni tohodo sondok ni padita inakin dang tagamun suarong risi ni roha molo tungpe adong si songoni do tutu unang masa pebot mata ni ari lapatan na unang sape terbuan mudom muruk ni roha munay ikon bolok kono muna doy olo do alani nang loja karejo urutus gabe hacit roha alani boy do tong sukunomu buhasa muruk kuamang asa mago sian roha mobun muruki suak soni do mo hela mulutuk pesaretiki buru namion urutus nama korohon urak tebo pakilalamu ikon unang ma terbuak kamui sah tunabot mata ni hari ikon do masih pati kosa kamu sada sa masih amin-aminan mahamu masih tukul-tukulan di pamikirion tong suang sonang di pangulaon asa sah dihamu songdok ni situa-tua pinatikon hujur di tau penitapian manang tu dia piho mangalaka disi hamu dapotan persaulian mati tutulang dison naing pasaton nami maulos ulos na gajang si torop rabu parhite don mamita itu tomat martua debata di pasaha di hamu gajang ni umur do torop ni pinopar asa sah ni solu saat matubatean nunga saha di jalo hamu pasu-pasu parpadana satu hatta marhite na posona di bagus yoronay sahat ulahon-ulahon apa tahotay jala sahat pasaton nami ulos na gajang si toro rabon sahat mahamuat tong lele mangulu jumalo panggabian akup ni parhorasan Matutu. Gabi manggabi. naik pasat ulos hela mahami tong dohami dang marpasadian mangido tua mata martua debata asang giat martinangi pangasi ibana di pasah di kita saluna boru dot helanamion hagabean parhorasan asa jumulo uliat to kami nilalau manguloson ulosok kami ban musik na arang-arang dairi mabek kamu mang Satabi ulos sela Iya, gabi manggabi. Lihat tuh namang lihat tuh. Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku, nabasa. Nunga magodako, na ikumuli na maho, boruku dahasia. Nuai peboru ay dungaro berokap ni si mata nari di janao jako mabasu pasuni na toropi birma todi berjumpa
satada boru dia tubuh anak lanang si koru nari dolok di purbadua tubuh anak dohot baru jana sahat sahur madua tangi yakin baruku nama domani hodinara masih amin-aminan masih ajuan dainan dohot helaki Horas Ini dong, ini yang bikinnya Masukkan ke dalam mulus, ke dalam mulus. Tak boleh buat tukar cucian nih. Jalan kamu lagi. Kepastian belum, Pak. Jadi, tahu dulu tema, baru. Wahai. Opulam hot, Pak Daniel, Pak Yanti, terus kita Pak Tersebut, isirakin di mana? Pak Claudio, Tapi, nggak ada on. itorle kamu lulus tayo pitu. Abang Baruna, terus. Tulu sahat banena. Sahat hata pangeduanon. Asih hore mata martu de bata. Jalom mu magawi jalom horas. Buti ma. Ulit to kamu ma. Musik naik. Horas. Asa. Jadi, Bamang Boru, Manguruti ma. Rodo hami ibotom dot eda muna ito jumulo tajalo ma mandok meliate ma ita tuhatta ala di leon hasehaton dihita salutna ditikyon tuho ito dot like ku selamat berbahagia. Saya anggia ma tibu hamu dapotan anak boru. Jala gabe rumah tangga na berbahagia. Dohot boy si turun 7 hari. Buti mak. Parmusik nami lagu Ito Namanja.
Marha mulia ko ibotoku. Borhat namaho siya Tonga nami mangihuton laikon nagabero kami. Hacit manang sonang ibotoku parsari peomi ikon benget doho ingot hatani Tuhani tung naso jadi sirang molo dengan parangemu idoha sangap inatu tuami ma naboru ni raja yop mai botok di bagas ngolumi olu bani to di rohami ajari damangi nau kamin di Tuhani termasuk jadi sirang susirang ni hamatea Laiku naburju manganjuan-juan ibotoko manjado ariludo urusi inang dainangi anakku toi botoku ditongani rumah tanggami aholongi laikon jala berjumaho tuna boru si matuami maranak nang marboru ditupahi Tuhani hamuna dua satu sahur matua molo dengan parangemu hidoha sangaponi na tua-tuami patari dama naboru ni raja ho peok mai ibotoku di bagas holumi bantu di rohami ajari damangi nausa mato dini Tuhani namaso jadi sirang sirang ni hamatea sabar doho laiku naburju manganjuan-juan ibotoko namajado mariludo borusi akangani damang dainani
honoku tuhoi matoku Matuhani ditohani rumah tanggami Gila ekon jala burjumaho tunaboru si matuali Kamu itu dililit andor maranak nang marboru di depan itu hari hamuna dua satu sahur matua di depan itu hari hamuna dua satu sahur matua Horas Jadi kita siap gerak kem meson. Alana jam 5 dihamu saluhut na kamang boru nami. Naksoni diho boru dotto hela. Disoror kami. Akka hula-hulam, akka mong minongmu paribammu. Patuduhon na dohay marlas ni roka. Anggo kami dakpudan nami. Mula sonari ho hupudai dang roho tujaya buruk satu baligi. Apalagi di ho amakela. Dan akipe ho bo to hape na di karejo itu baru ho. Duk pero kumadam mo nakik si Roberto Bering. Dakku bo to saliling om, yung malo mo mertabuni. Alailas doro hadisi. Jadi mula hupudai sonari ho barang robi ho malak puda tujaya bunak kamong mo. Horak kata pasu-pasu ni ulusom manaboy ho pasat tami sonari. Alay bereng ma sien las ni roha nami. Molor ku petarilu nakingi bayel layem do inang baom. Ilu las ni roha may. Tangi yang gue edde. Nasoy botol pasahat to marhiti hata bay marhiti edde ma. Alayang ko kami. Bereng masaluhut na. Pasu-pasu ni Tuhani. Sahat may di keluarga mo. Posto roha disi. Di hoburu. Bigi hata ni among munaking stumorang. Apar sidol nami. Arong dia tu sidoho mangalu-alu. Unang tubaba do tomak mo. Palay tu apara sidoli. Imamong mo si tumorang ko tulang ni helakon. Ya? Yung mo pasa tuho. Jadi dison ngaro kami. Mabuat ton holong nami. Ima ulus na gajang si Torop Rabu. Asa pita-pita nami dito amat na martua di bata. Ang giat di pasorak ke debata. Songo gajang ni ulusi gajang ni umur mo. Saur matuahamu. Doho songo torop ni Rabu ni ulusi torop ni pinoparmu. Di pasu-pasu Tuhan saluhuk na di tonga-tonga ni par rumah tanggamu. Asa songo tangyang nami. Nalahu pabor hatok kamu. Di tonga-tonga ni parsarepeon. Asa pos rohamu madala ni parsarepeoni. Di patikon huzurin na. Diduluk ni jabu rumah persatian. Tanyang nami tamat na martua de bata. Tung di dia pehamu pedua mangalaka. Di sima hadamu dapotan akka parsaulian. Iya ho pasahat taiman non uluson. Ulus na gajak istor rabon. Asa sahat ni suluin na. Sahat matubortean. Toho madirodang ni bulan. Hupasahat tami ulus na gajak istor rabon. Sahat mahong padua. Jumalo panggabian. Jumalo parhoratan. Jala totong diramo ti Tuhan. Imat yang nami. Jadi hamu para musik nami. Nadaru kami satu basahat tudai rion. Asarak ko boto kami ado lagu pita-pita dia kahula-hula marado ponek geleng na ditongan yo bason. Naboy sabil pasahaton nami uloso di basa las niroa. Baba ma edde na hobar di sidi kota Dairion. ma tapasatu materi bata ala asid olong ni rohanado. Boy hita marpunggai orasi bukunya lamat tahun. Terlemuy may. Diar na ulibang dendeng ganon.
marpungu hita ima namang ulahon pamas-masun ima burdo anak ni huriay seperti napo sian bagas ni jurituata tikion ibe kamu adat nauli anak ding di habata kota siang gia mak ku dok laiku gabi rumah tangga nasi tiruon jala sioloi hatani Tuhan itu lae omma ala persidot do natoras muna sima tua muna dipungan nami raya siagin narong di balige pasat aiman ulo siap punguan omma nang ulo sidak to di muna anggiat tung salu na akan nilu tangan duk pikiran muna perbihun naulina nadinggan sono atans tu tua nami itu dua ulae firma poki boleh pelpacalongan tu dia ma ala ibu toko do laiku mangalaka tusi maha muda persaulian betul. sebab soni di abaku kakakku parsido doha mabang di pungatai ima punguan raja siagian buru bere ibe bere narong di cawta balige arong go satu natabay na bang jala isope hamido ang keresaran rumah tangga tuhamu hami sonar tuhamu suasa tu doa nami siti masuk gopa gulang-gulang pangaruk dabang dah otik pena saat ami tuhamu bang setua temangkok pas masuna saat disuruh masuk tubutian saat masalu nat penggabian sungin tempar horasan sungin mata cepat sekali malu hati Iro urason. Wah, Iro embaso ni nangu nang ngalian ya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Hey, suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Iro paso. Iro orang ngalian dihutur. Hey. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Sudah hilang. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Horas. ope perti bere do ibe bere tu somma ita. Di hela nami doho di boru nami di son rohami bapamu helamu akka peribamuna isonni molo tung sono pehami torop sopiga babaino di siala imana nama buka rumah tangga hamu imana nong di jalo muna nakin sian bagas joroni tuhatai marhite-hite naposona jala peo hamu mai di bagasan rohamuna. Jadi di sialani di son hubungan hami ulos si torok rabu son hatani uloson
balik tang main na pagabe tumudalhon sitaduan. Ari mudo gabe helado hotoboru asal ma rapak kamu masih ulu-uluan. Saat ni solumen na saat tubot yan ni tiga ras. Lilang mahita mangolu jala sa ma tu parhoras songonima hatas yan hami si matuamu ditabay rongat tubuh nami. Kalau nodo sudah kono nami sian keberkesehatan, usahakan keluarga berencana. Mau lihat? Jadi nunga besak kita. Oh, jadi nama lo nami. Napuranin na siya tiga lingga tibaho siya dairi. Di bibirin na daina, di tolonan tabona, hasyaran ni ina-ina. Jadi ala di dairi odo ulau non, damang amang arang-arang dairi. Tabo bain? Iya. Bain emang, bain. kami marlas ni roha. Ima di siala. Nama jalo pasu-pasu pardungan saripyak kamu dibagas ni joron ni Tuhani. Tama doh ita mandok mauliate. Jadi tujuan nyerion
Mangido mahami itu hatta parding gembasai asa di pas-pasu Tuhan hamu maru-maru matangga gabi jol masih tiruan tu jolan nyarion majo songon hatan set tulang barat na semidan Api amat Teresa inata suribada naliat nalulu dison opung takas bere kamu au opung dia opa puku bereng jauh asa takas purba takas sekolah takas maduba takas mamora dihamu bawa puku lao mangulosi ma opungmu opungmu boru dan boy roda unak pola harwam pola nama ayo opungmu boru mau rak sehat warna beopung jadi nalilengan au lapatan narupani tidur ni opungmu nakpe dagi kuposo bereko ngametuau jadi diho pau puku hata ni na tua nama dok giring-giring ma kosta-kosta hato mau mangiring-giring pau puku jala maro paupa pinati ko kuzur ma tu topini tapian tu dia pe mangala kamu pau puku tu sima dapota persaulian iya nako kamu tu dalok dapotan apa paganalu momak iya turu kamu tu taruan pau puku dapotan ai natio dapot mani lulua muna jupang nani jalaha muna malaya te masih nopung horas ila kamu kesempatan tu kami bere ya karena mendapat kaya na kota. Secara khusus di Hamuna 2 baru nami si Caca ya sama Hiralami Matanari. Baru nasihat bagaimana berumah tangga sudah sangat jelas diterangkan oleh Amang Pendeta. Songonia ka pasu-pasu ngalila katulang songonia akan nama relasi rohatu Hamuna. Sa kami natorasmo orang tua kalian. Otik dorong nami dalam membangun rumah tangga itu harus ada keseimbangan. Una kola madokos si buru na tikos, si suami tikos enggak boleh. Kalau umpama suami agak keras, enggak salah si perempuan mengalah. Ingat lu, kami udah berapa tahun berumah tangga. Ya, kami orang tuamu. Jadi nasihat kami kepada kalian dalam membangun rumah tangga harus ada saling pengertian. Itu kunci rumah tangga. Takkan ada rumah tangga yang berhasil tanpa ada yang mengalah salah satu di antara pasangan itu. Jadi sepehamuna mengalah, berunami nami, lastorohanami, pasti rumah tangga akan bahagia sampai akhir zaman. Ate, jadi orang nami mautik pasu-pasu tuhamuna tubuh melata, tubuh sikulu, solot, toh bunga. Asyat tong rohani Tuhan, tubuh madihamu anak, tubuh madiburu, dongamu may marlas niloka. Asa sahasa ni solo sa tubortean. Nungay pasatami, akahataw nilalengkat, tuburo nami do hela nami, terlebih ngaroh kami pasahato lakay Tuhan mo kaburo nami do hela nami. Sudah may di paso-paso Tuhan. So ngoni mahata sa kami, mawakili bere ni tulang kami. Di siya pasatok ko tulang. Keluarga besar Matanari, dison kami no ang jongjong tulang muna, hula-hula muna, marga huta barat, tulang siburian, sitorus, dot hutapea. Di napatuduhod do hami na do hami maklas ni roha, di naong diudurhon, anak do boru ni huriay, di nasugot pernah kok Matanari, di nalaw majalo, perjanjian manang apare pardonga saripeon hamu, di jolo ni tuhata martite na pasonay. Maselas situturuhan nami. Tangyang nami tu amat nomor 2 di bata anggia ma gawe keluarga na bahagia hamu bere. Gawe keluarga na olo maniru na denggan di keluarga na asing. Masih paululuan mahamu, masih amin-aminan. Unang adong na merjogal ni roha saling mengalah mahamu. Anggia ma bigyan nami kabarita na uli, barita na dengget tuari na neng ro. Asado tami katulang muna marlas ni roha. Molotor sobiga pehami na ro ditikyon na doho dohami sude marlas ni roha di ulaut ta di bagasan sadarion. Ngamat say godang akka hatapaso hata nauli di pasa sude katodokta. Angge mana martinangi marbinegi tu hatta ana martua di bata ipasaut tumay tuhamu keluarga besar. Tadlumu bima dibere nami. Ison lau pasatun ulus mahami sian tulang muna suak songoni sian punguan si raja nabara nadong di balige
pasaton nami maulus nami satulang siburian kutapea dohot sitorus song nah talita tua madokono nami ador haduka tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo nang sama tua mahamu tujulan nerion torop anak torop pinopar jalahot di pasu-pasu tuat satu namar nini satu namar non matutu. sasul satu watian sesa mahamu mangol tujulan nerion jala horas jala gabean jala totong di pasu-pasu Tuhan imah atasian hami akatulang muna upuhans laos di tikyodo pasaton nami angkaran dasan angkara rumah tangga nani patupan ni punguatta otik sosadia sian dos ni rohatta doi anggia ma boy pergunahon muna tu hapehanna tu denggan lasma rohamuna soksoni hami anggota ngapa saat dewi nami naro dahan marlas ni roha di pungat di ulot ta sederion molate mak dihamu permusik nami alana dihamu permusik nami baik kamu mah musik nahobar tusi tulang nami asa Mas Sauli molutuk pe di bagasan partikyanon boy rohami pargelengommo nalaho dalan nami mano bahamu tak pator-toron nami hamu di alaman di pamurua pergelengon nami herahurak suman alainak pe bersoni asa nunur duk siduk katulang dok natulang pasah ulo seperkaliling mabuti lasunur masanon di sob mahami tong laho pasahat to sob banami to hamu soni dok nila tu dak sudah ina pudung dak susakuk gay palia dak sudah sob bado uhum nami molutuk pe si sob bahonon nami nang sosadia asa si titi mana si kopahunung les di rumah otik sosadia benaboy sob bahon nami tuhamu tulang nami na tulang nami tangyang nami amat tadi batama ang guna manggogi pasu-pasu nabu ay mamang permusik nami Gabi manggabi. Main ang luson. Roma tulang. Ya. Cuy. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Jari-jari sapulu odongan-dongan masih gajang-gajangi odongan-dongan disok kami marpungu odongan-dongan jolo kami marsap tabi odongan-dongan. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Beso. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Merdeka mabaringin odongan-dongan merdeka hariara odongan-dongan horas to di madingin odongan-dongan merdeka majuara odongan-dongan. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Erding spusuni hotang isena binereng si boru ni tulang. Ah. Mira, esta Semarang. Harap di sini dumau masa akarek dekat kada butuh morana ain nama buksa minum jala marsa tidak panggil si boru namar baju. Harap di sini dumau masa akarek dekat kada butuh morana ain nama buksa minum jala
pitu. Mana? He. Haba si berhoda, tu bona dia papaga. Jona na hurang roha, doa kahana si goda kada. Tidurung ina karuti, mangajaki da pora-pora. Berjuho itu makuri, asa tadaho boru ni raja. Surle inang surle, rapi tamarede si balo gunawe. Surle inang surle, rapi tamarede si balo gunawe. Tadi bata, di saluhud na akapabena munay ng paso-paso muna. Marhite-hite paso-paso muna to yan akon nami ng parumen nami. Siyangge matutu, huwa kami tubagas nami. Jala Maria iya gabi keluarga na bahagia yan akon nami yon. Mula tigudang nabuhi tarpasatami. Tuha muna raja ni hula-hula nami. Raja siyagian ng hula-hula ni hula-hula nami. Tulang nami hutawarat ng robongan na sa luhut na. Butima padokon hata siya kami huuduti kami madok mo natin. Gabi. Lasso ko ni ma di kita mo nasuhut sa esok kita sa na asa tagorahon sa luhut na hula-hulat ta. So ko ni ma magalasaka jo kami jumolo tu tulang nami si jalo titi marakup. Akatulang molo parpuri pihamu alhamudo no papuho peremon martonga di bagas. Jadi molo tu kakahula-hula nami akahanggi muna pe parjolo anom mahamu papuhon aka geleng bawa partonga di bagas. Di jokama hula-hula nami si tumorang si bolon si galingging baru nak bukuy si hobing si lalahi taburan si bola si tumorang si manalu do madulang Nagolan. Foto ni naboru na madua na hinamahami ate. Hido kan? Jadi peparan na sudi jongjong matok kamu. Hido kon hormat do tutulang. Hamia kapoparan ni opong nami mahami na disonnoan. Jadi do aku amang boru masailas dorohan nami bolo hober kami hamusada. Jadi bolo tung torok sopiga pe hami disonnoan jongjong. Bono mewakili na opong na 10 hubereng hirai soddo. Dah? Unang menek roham da leku dah? Nami wakili po para ni opong nasa pultuli. Berupa utusan. Opo mangarerak kido tulang bukan. Jadi las maroham. Hudo ko kay mahata nami tu anak mo te. Intina sa daroham mo kamang baruda. Jadi so ni ma. Setabi ma bolotong pehera sarupa na ngumurta. Alahatan ni opong doha taud da. Hamit tong marpahopu matuho. Opong mo doha minaro. Jadi di pahopu nami bawa. Pahopu nami boru. Kebetulan si tumorang upa bona tulang si tumorang titi marakup ate masailas maruhamu dohonon nami aron nakikubigay hata na madok bolo liling adong na pinamana ato adong na ilubana bolo siya kami opong mo madok jongjok kami dison na mewakili po para ni opong mo na sa pultulu ima po mga rerak bolo hurangnya to si hopa hopu suku baba da si toro pami sa sitong na opong mo jadi bolo tung toro sopiga pehami dison na mewakili pehami las maruham. Hubuk kami di soparhitian di pasu-pasu. Marhite ulos di torok rabu. Dalam itang yang nami di pahopu. Hata ni opong na hudok kono nate. Pinita ni ulota sa dario dukwa pihok kami nunulus nami siya nopong mo. Tang yang nami maranak marburu mahamuda di tikina. Jala sitok ka makapanait na hiton. Alani upasatami borotong JPP no ang rabu ni uloson. Anggotang tang yang nami gajang do.
Asa dohonom masang padok ni nama tua asa titim mana tino pa hodong les ni rumah. Molo petung sono pertupan opung mujong jong do opung boru. Pasahaton perhitian di pasu-pasu. Tuhat tamana manggohi pasu-pasuna. Songoni maro horon nami tu paho puduli. Do tu paho puboru da. Di paho puboru nak kiburu hate. Boru siagian ali boru di julu nami nak kiburu tu orang nahudok torok do hami opung musod dai nang da. Mersugut bola dong tikim roham tu julu nami. Hira songoni mara bodo torok kita mana baik. Nama lo. Besok kami tulang perhitian di pasu-pasu anggo pasu-pasu siat di batado. Asal pasatame di pangguhi ni rohanami marhite ulus si torok rabu. Baik musik nasian ya mang. Takas maban. Adong sana parede. Monggal jana tarbarita. Malo marude-rude. Malo museta he mangarda. Marina ita he. Haholong ambu maibara. Ise maita he. Himalaeta situ orang. Situ orang. Situ orang. Situ orang berju-berju. Situ orang. Akapanawer dota he. Situ orang gateng-gateng. Situ orang berju-berju. Situ orang. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Oirong abonge. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Oirong abonge. Ai moloi marede. Roham pastiro I kosona. Molo marude-rude. Parjuji tarui komona. Naik komorang no. Togol markarojo. Malo muse marona-ngona. Sudeno iri boto. Himalaeta situ orang. Situ orang gateng-gateng. Situ orang burju-burju. Situ orang. Situ orang. Rude ita he. Situ orang gateng-gateng. Situ orang burju-burju. Situ orang. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Ala situ Coba itu, ala. alarude. Oirong amonge. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Ala situ alarude. Oirong amonge. He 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 he. Iya. Ira, ulason.
satu dua doa titik namar mata dagorito sai dagorito sai dagorito sai dago aleito dagorito sai dagorito sai dagorito sai dago aleito Sidoli yang paling honon nani natanda Dulu honon matung rupana soti nada Amang raja doli jolo sinukum majo marga Asa takas dino menang moha bertutur rada Dagorito, sai dagorito, sai dagorito, sai dago aleito Dagorito, sai dagorito, sai dagorito, sai dago aleito Hiro Tambah dulu mas Adi, tambah dulu. Atau mau versi 2. Jolo tinitim sangar mama he huru-huruan Jolo sinukum marga sabino to partuturan Hujan lama itu awo magmata nari Awo mana maduku koru ahamara ina Dagorito, sai dagorito, sai dagorito, sai dago aleito Dagorito, sai dagorito, sai dagorito, sai dago aleito Marbueta datara sai marmuti kinggir-inggir Awo berpasari bunar sia sirikala Kardok mada itu disita no hatu Bawa margaki aho masih dohonongku Dagorito, sai dagorito Horas, horas. Pak, asang kiat. Saha saluhun datang yang mulai tawat dari bata, diajak ke bata, amat dari bata tu kami. Angko kami akatulang, tungpe horat tangan marsoba tu ada pamuna. Las roha muna, las roha di badan muna saluhuna. Asa makorko pasu-pasu nauli naringkani. Holam makasahon hatan dia tu ada kami. Dak sudah indah puluh ala sasako sopalia. Dak sudah menda marhula-hula, masih sisukan ala pabeda na sasadia. Las roha ada kadat tulang nami, las roha ada katulang nami. Makorhon nauli naringkan di kami mereka muna. Mata nari mereka na. Parmusin nami. Nagborha mami bersama. Dua depan itu tulang nami, dua nakar tulang nami saluh nak kopong nami. Baik joko dak sampai. Gabe mang gabe Terus dulu lah. Berhati kata sopa mah hula-hula tak Unang lalap biar tampor tibion So binoto mari jumuluon Sai manatap tu gijang tu sabulon Nama noto haso malabihon Tugeleng di mana? Abbas Harajaon ni debatan Ramahon Makuruhon Hatani debata sikop mawai Dihok Ikop pasang abon na toras Moro-moro Ay tukdo debata sumari hoko Vivo todo somu Anak komiar sabu Ditatap dia perdagolammu Di daun desa hidup Di ampul rohamu Pulau jati ulah anak kondu Saya juti berrohamu Satu kabeli luhon Una
Respect kamu Rivo Todohol som Anak komiar samu Di tanam dobar daholamu Di daun sahibmu Di apul rohamu Pulau Najati Ula anak komu Saya juti berohamu Sotong gawe liluho Horas. Tutulang nami si Tumorak si Jalo Titi Marakup. Doko tulang nami si Galingging. Partikan nami pasatami tuhamu tulang nami. Di luluan na marlas roha. Malatay parjulu doon at tato mata di bata paringa basa. Tira mo ti ulotan siya na mamukha sa ato palardikyon. Jadi parjulu doon nami tulay do ito. Malatay doon nami ala dusdo tahimuna sikop diwek kamu ulon ni bereon do burun. Sudi ini unang dos tahimuna na dua mungkin adong dora halangan. Ada nga husa sihok kami di dos nurhamuna ito do tamule ang giya may suan di rumah tangga muna to akatik kinamangihut. Gabi rumah tangga panuta mahamulay do ito di yaka tubu-tubum do yaka pahupum do di ka paradaton pe nagabi panutat do bala lumubi tulay napat na takas binoto yang gahamu jelas takas do nomor sada raja na dua-dua raja huta raja neni dapot raja baradatan jadi justru itu le lasir rohanami jalalas di julumuna upasing utami ho ito hata nasa pangkat nasa kababon natar suraton na margor rajon ito suato ni tubaga sa pikirammo asaw ng mayla amang boru marga matanari nakin hulak kon raja di gereja parhangir raja di huta layon raja na tua layon raja huta layon raja ni dapot layon takas ito parsejari ruruh na dinggan bahama abesangapo di tonga-tonga ni rumah tangga do pasangapon layon oni madono tuho sa rumah tua may ito do lay gudang mana sinalong muntua katikin na mangihut asadong lau permudu-muduhon manghihuton bugas ni ito na hinan lau padimudimuton akabugas niya ka no nakanak modok burumon torop akapahupum si batu-batu mo tua katikin na mangihut sa rumah tua ito da lay dah. Jadi tabahan namin mamuse tu bere nami do buru nami. Selamat dan berbahagia ma hamu di nama muka para rumah tangga muna bere do tu buru. Jala gabe rumah tangga namar siajar mahamuna. Asar gaboy panutak kamonon di namar keluarga. Paboa nadinggan di pasu-pasu Tuhan yang mu marhiti upaditai asahot sudi do diulotan sin na manugot nakingan dia kahatani barada to nung asikop di hatahon akarajadat do di mardonga tangiyang na marbaha mardonga parbubir do ulos na herbang nungay taulahon apalatikyon jadi siyan hami holam manabori do hami bere do tuburu sadok rukun dame ido berjulu di rumah tangga yang guna pasti dangarong 100% rukun moloso mardame ido rohanami asa rukun hamu mardami hamu itu dah bereda jala marpanuku kamu tu babaro tu oma marpanuku kamu tu lai do tu itu marpanuku kamu tu abang do akang alagok do keluarga muna nagabe pa pargura muna asa wenong gabe rumah tangga panutak kamu tu katikin na mangihut posrohan nami dah bere sian hami na manosoy mahami keluarga marga sigalingging natong marsi padiposiposak kamu Marsia jujunan, marsia minamina kamu do iboto namion, do lain namion, asatung boy, merek
tuga dame mariak sonang rohatta tuak katikin mangiut mulai setikyon sa tuna sa urmatua hita sa sudina. Jadi ditikyon tokinai neng tabahono nami mamardongan ulus na herbang. Tu abara muna bered hotuburu. Asang giya ma herbang tangan ni Tuhan mamasamasu muna dua. Ujak pasu-pasu dito nga ng rumah tangga muna. Jala hatani pasu-pasuan nanti nabahon ni hatani para daton. Abing may di abingan muna. Jala ho mahamu di rumah tangga muna. Padan na so jadi silubahono muna na so jadi sirang hamu yang go so sinirang ni hamatian. Dami horas gabi mahamu tuktingin na mangyut. Marhiteho ni adong hupatu pahami son ulo serbang mangido Tuhan ni madok tubulak-lak tubusik koru dulu purbatua. Horas mahamu beredo toburu. Ang giya mamit taulot ta sa derion. Gabi tubuan anak hamu tubuan na boru nang nak kamu sahat huna sorma tua. Motong songoni behata persagoman ko pasahat tami tuho beredot boru. Majak ko mabada dito di hatan itang yang nasya tuhata do hatan itang yang di paradato sa deri tuha muna. Mulate ma di hamu beredot boru nami. Nama buan haur bepir naking amado hata muse mamudai satu ngajom. Titim marakup satu ngajom. Dison satu ngajom, ngasere satu ngajom. Ale hubu ma sonari satu ngajom pemajolo hubu ati saya bermaju hitate. Gabe tu. Karajani amang boru. Hudokot tuhamu satu ngajom. Malilikui doko nakaburu kusianon. Ale pos marwa. Huorui petong muse 15 menit. Gabe tu lah. Ido. Alana nang makatay mulan nakaninga naw. Oh, lo tu lah. Oh, tu lah. Ba liga-liga tutur nami ate ala amang sigalinging ate. Narapa berudo raja emang borutate. Jadi husik kopi masude. Jadi perjolo sahali totong dohita madok mauliate tomata pardinggap basai. Di hari nauli di bulan na madingganon. Rodo hami tulangmo Ramson dohok boruku boru siagian. Imamang adopi pasu-pasu pardong asari piomu siatongani huria marhite na posona lasongonido nakikata ni podaku tuaka ibeberekku unang pasobwak kay botomi nikku ido awalna berehasian martelepod doho tutulang. Setiap roh tulang tuhu tahun huingot domakmu huingot ido alani ido awalna ho martelepod doa ho songo dia alai patu pahodo bereku hasian na burucu ekel di patu pahodo au dang iboto ho mangalusi hatakku dang diboto ho unang ekeli pasal puho tu au na mangudang doho berekku huboto do saluhu ne bere tolema songo dia berekom mangulahon yaku pidok kana toras nen narohakku mardomu hurang sehat do memang borumi boru siagiani dokko mana mangudang doho tu au marhite teleponon imaniat tulang mau lihat ma alia dong doi di sianakku ima bapak nisi paska tu si map baen onggo tulang rodo posroham manari tau mak mian no sia banu agi cangin naroh aku do bere rodo au dohok na tulangmu kurang sehat na tulangmu ol pual paro silidia alai hu telepoddo tulangmu tu Kalimantan dohok omak tuam dohok tu tantem tak adopi pestani bere do anak mon jala ditiki ngoluni botokku huboto do rodo hamu tu bagas ni abakku opwarianto martangiang do hami disi alai dang sakata dang lomota lomo di dibataro na pasauton ima diari nauli diari di bulan na madingganon di patongat Tuhan ma sirokka ni todim boru situ morang do hurajumi hami nang pe borusia gianon idon nindo honokku da bereda alehu halup mahod
ibagasa rohaku bereki amak do rere anak do bebere ay songod dia like kon dangadong do ibotokku boy duau pangoli hokko sanggup tulang tuau ho mangalu-alu alay ala mangoli do mangolu do pe like ku muse yuduti do nang ibotokku kurajumi ma beban dinasida rohami da bereda mangadopi pesta na uli ipasu-pasu Tuhan ma pesta munaon alani i serep pemarroha boru serep marroha ido manusia sarupa nang petulang hula-hula peon anang dohonom mutuau sarupa do tipena berdiri sama tinggi duduk sama rendah ido dohonom musongono tulang cuci patu hucuci alalani ay parada to nido nang boy Tuhan Yesus boy dicuci pak ni murina sa sitong na komuri na do manusi pak ni guruna ale boy do boy alay ilarang ni parada to ni wah alani ipasere proham asa terpasu-pasu pardonga sari peommu dohot burukku ido da bu ido da berekku alana boha martangi yang dohita yang ngarong gok umurmu hutangnya kok kami do terus om maharua iliat Tuhan alani dos maroham rukun itu indah apabila kamu jalankan rukun damai dan indah akan rukun selamanya rumah tanggamu rukun itu damai rukun itu indah rukun itu kasih iko bainamu kasih borukku rajumi boru situ orang boru siagian ido neng dohonok kubere ido tulang muda ale nang pesongoni molo huadu hamu bere aka ulau muna dison ibe bere kusaluhu na molo huadu pe aka ulau muna ikon na marsipaliana do bereku adu tong ulau ni tulang da bere molo hudokon ido hasol maun dang ne komorang sahalak daw ido na hudokon dang na sekon hula-hula au iko soba muna daw cuti patot jolo tulang martangi yang au asura po pasu-pasu molo naina mas ko dapo pasu-pasu ho bereku khususi ima haserepon di Tuhan Yesus sudi hamu kabi bereku dah iko serep rohamu asura po pasu-pasu ibo to hamu do tulang molo adong pero hakku kana uli memang imara ok muna songoni me akada ito molo kuari hoitin ido dokon manguluma ibotoki ubere ngaka wajah-wajah muna alani ima hu telepot tulangmu tu Kalimantan doho bapak tuam doho tantem alai songonom badanggi ikirim do iliat dolos na alai gatini ulos ikirim ma homan no patorakot huhodo hu pasahat nang pe pasahat tuan tu boruku alai tulakku tolui Kalimantan mama tuaku namar pariban oma tanteku dua mai ison om kiriman dah bere paribammu dison ai songono do bapak songo dia do lau dau tusi basah satara dua do ibotoki molo au bapakmu ibotokku kakakku dei bain dohot tamu neon dangi tete hosi ika do on siregar neon aso jono kita bere ibe bere mana tahu dang rohamu tu pestana hola no makmu do lae aso jono kita to katikina mangihut aso itadahamu nyomma boruku siapudan doho siregar iki saramma sianti warna osi ika ano pe pasaha tuhamu do laida bereku hasian mersia dua kita bereku bapak selfie doho borukuna ingot tamu idokon lemdo unang buat kamu man gua hatu hami idok dang pala dalani dalan jabuni tulangmu mau liate upasu-pasu utang nyakok kamu siat tongan ibagasu idok berek kamu
Molo irejumi hamudo dingga parang ini botoki songoni do nangau. Ya lirik hodoi. Dang nama ngamuk tulang dah. Terus do tari lumula saat tu son. Ido neng dohonokku alani i paleke parangi. Idokon orang pintar. Jangan ingin mau menanam bunga wangi. Tetapi kamu tanam bunga bangkai. Kita mengharap bunga wangi yang kita dapat. Padahal yang kita tanam bunga bangkai. Ini disodoi bere. Dang nama ngamuk tulang dang. Ahlak. Isodo adab. Unang bek kamu mang naisi pesogoni rohani jolma sude. Ino neng dohonokku. Turuti. Dang nahola tutulang. Tuhalap pe. Asa dapo pasu-pasu akka berekku. Ino neng dohonokku. Dah bere. Bere hasiakku. Welek kamu. Bere. Hoklen. Welek. Sude dodo ibe berekku. Rodo berekku. Parmedan. Itiki pangulini yang akoni bapak si Joel. Amang huumma. Ngawe tong bebotokku. Ido ke berekku. Ido neng dohonokku. Berekku hasian. Hurajumi do akka anak koku. Anak ni botoki hurajumi. Halani ima. Asa tadahamu. Radang itadahamu jabuni tulangmu. Dang itadahamu mang nai diet. Jabu. Hola kola tajung dari botohamu. Dang nahudok kon naneng si buano muna palia samang sobaku tutuhani. Dang. Palia sobaku. Ido aso paho da beberekku aso dapo pasu-pasu dohamu. Ikok utangnya aku dohamu asal roh tu jabuku. Unang buat kamu nasing. Unang. Kubor hati do pehamu. Ido neng dohonokku nah bere. Alani ima. Unang baliliku bosan maraka dongan lega-lega tutur nami do akabu mau dok donga tubuku do akana kokus naraku. Alani ima. Bapak ni si goge lem si Pebrin. I Kalimantan doi. Gatini ulo sopan maju tu leki. Alana boha ipe boto do leki. Nunga be marumur. Asa dapok rokak ni i. Dalam rapat martangi yang dodok bapakku. Do opo Arianto sude nasa hula-hula. Pasahak ma bapak. Aso sahak sude. Sikop ulau ni leki. Molope on. Kiriman ni laem. Gatini ulo sudah pinasahat tu pasahat huhoron non. Ale patorang manotu buruk kuda. Berek kuda. Alani ima. Jepek nama dohonokku bah. Tubuh lala, tubuh si korung di dolok ni purba tua. Tubuh anak, tubuh boru ma berekku dohok boruku. Dongam muna saur matua. Mbak tulang. Padua, kan ngadong satu ngajom. Naking sere satu ngajom ngau kotap. Ibotokku boru si galingging. Ito. Hasian. Dah ngadong ngasih rohku tuh itu. Pelias. Sombakku. Tutuhani. Dah ngasih rohku tuh. Alai. Adong dohu sesali tuh itu. Molo peroho tu jabune manipaska. Unang buan nang guaha. Manang tu jabuku peho tontona pada hudo memang. Ongkos kurang lebih 100.000 lebih bah. Ale nang pehu babali pe ongkos miroho itu. Gabe tulang. Dah. Nang dohonokku. Dang dohonokku hoi botokku. Inang panoroni dia kaberekon doho ibe berekon. Inong sambung nama hudok kotuho. Omak sambung. Alai molo hudok kope omak sambung. Iko burju mahotu berekod doho ibe berekod da itu. Ido dohonok. Aso sikok sudi. Neng mengharap kita dapat pasu-pasu. Neng dohonok ido itu. Da itu. Molo sope olo leoni jakko holak ko sa diri. Ro. Ido neng dohonokku. Hatani ido honokku mak. Tibotokku do tulekku. Ador haduka togu-togu ni lobu. Ador hati ti togu-togu ni horbo. Nang saruma tua mai botokku do leku. Pai huti hupaopu. Sahat tamu tu nomor nini. Sahat tu nomor nono. Mati tu tulang. Sesadar khusus. Tu berekku si hoklen. Do boruku. Bere. Holan ditiki pestam do hutad da boruki.
Palias dang namar si paila kita bere memang ido judulna takas. Tuhan juga mungkin mendengar. Alai memang mungkin ra. Gerejo sibuk like berek kuate do boruku. Kalau singgah pun nanti mau pulang ke tempat mana Riau ya? Riau? Iya. Kerinci. Molo singgah mau lihat alai molo borha pehamu do boru. Tuhan memberkati di perjalanan sah tujuan pajupang do keluarga dah. Ya, Iya. betul, betul. Di sudia kana marang-marang gileku. Sobakwa kaleku. Ito. Hinauli ni. Itikki ni. Ibotokku. Taku boto ni boto hamu kapalilung na. Ito hasian. Idi ada museleku. Setiap hugwari leku si sodang. Ngay dia leki. Leku. Dodon. Iboto horo rahina uli ni. Menang na songod dia pe. Molotung takang pe ibotokki. Huboto do. Alehu malete kami may. Burjudu hamu sudia kaleku. Alani ipalitang pagabi tumadar sudia huruan. Ari munak kana mardonga tubulu mo pinamarahamaranggi siya laikon. Asal matotok kamu marsi paululuan. Matututulah. Alani ihu pasangat kami mamarhite. Di pamasu-masuan ni bere nami. Doho boru nami ditikion. Asa sahat. Pasahaton nami ma. Ulos si torok rabu. Ang giat torok maribur. Ima. Pinopar ni berekku. Doho boru nami. Boru si tumorang. Alias boru siagian. Songot torop ni rabu ni ulosom ito bere torok ni pinopar muda bere ipasu-pasu Tuhan mahamu da bere hupasahat tami ma uloson sahat masulu sahat batu butian tohoma di rodang ni bulan hupasahat tami ulos tu bere nami saur mahu hamu tu panggabian mangihut tamu tu parhorasan huhut diramoti Tuhan Matututulah. upangido magodang. Olo tulang, olo. Ah, ay unang palapigi hali biopung langsung matapasahat. Pade nami. Asa hupasahat tami. Oh, serenay. Hurang sehat. Hurang sehat na tulang mo opung paro dah. Da bere opung paro. Maniti maaw. Da bere oma ulos ni opung paro da bereku boru dah. Iya. Pade nami. Roma hami. Asa hupasahat tami. Ulos si torok rabu. Tu bere nami do boru nami. Badamang ma. Arang-arang dairi mabain.
Romahami marsoba tu ada bangunan. Mula tu sokot dia pehonan takam marsoba. Asagia sahatang yang muna itu mata debata. Jejak pada mata debata. Tuhan yang kabere muna selalu nado perkeling muna mata nari mergana. Nasroha muna katulang. Mangaugot selalu na paben nami. Tuhan muna tulang nami ula-ula nami selalu na. Mana tegodang. Abang parmusin nami. Neng borhat mahami marsoba. Tuhan ni tulang nami. Sebaris mahida tapabudi masawati. Bajo. Tapabudi Musik masawati. tong mabain arang-arang dari marsoba dohami. Ala pak dohami to. Siuk katulang tayo. Tulang do pangalapan pasu-pasu.
Ini bapak naman potongan dibagas. Sirugi nasbay na ko sa hatan do si Tito. Asa suli habi na potan paso-paso siya na matira. Dito na para. Oke, berangkat. Hosting. Diamu itu air. Jadi Firma koki bahul pasalongan. Firma to dinibere kudo boruku. Jomuk ma nang pangomoan. Sangat solu sangat tugotean. Upasa tami sipirni to dinibere kudo boruku. Saur mahamu tu panggabian. Mangihu mahamu nang tu parhora. Oras main pungna. Main bapak suka kamar itu. 3 kali ya. Nak kasih. Ada kopong mau kuasa. Kasih. Tolong semua, bapak. Bintang yang satu. Sudah ada satu sama sih. Ya lo jadi. Masa kau sudah ada yang mau makan di sini sekali. Dan nempel. Ini mati. Keluarga